showcase bafethu showcase qhubeka londekalana and yazi namhlanje nginenkinga bafethu. Yazi nje this is to all the men that think they can approach me and think that I'm easy to maintain. Oh lo mlungu lo uqonqa nje she doesn't wear weave. We won't be spending money on weave. Fusek wena. Fusek. If you're dating me, hey but uzothenga iweave. I-50-inch, i-30-inch ngiyacela. You will spend your last money on my hair. Buka nje. Iweave. Ngiyacela but ngithanda izinto mina. Don't come here and tell me I'm easy to maintain. Ngithanda izinto phela mina. Hey but uzothenga iweave ngiyacela. Iqiniso leyo nto ukuthi mina nami ngifaka iweave nje. Shit, ngiyacela don't tell me I'm easy to maintain. I will show you flames, ngiyacela. I will show you flames. Oh, white girls don't wear weaves. Mina I wear weave. Yazi mina ngiyaxakeka mekuthiwa umlungu engibheka kamese ngikhuluma isiZulu ngihlala nabantu kodwa umuntu mekhuluma isingisi ehlala nabelungu abaxakeki futhi yabo umlungu mengibheka ngigqiza ubuhlalo ngigqiza intamo ngesangoma ngibheka kabuhlungu kodwa yazi ngempela abantu abakhuluma isingisi bakhuluma nanesibhunu sakhona hayi angisazi ke nami ukuthi South Africa yabanjani manje singumgqibelo benihlaba inkomo benze njalo bese ngididekile besingahlaba benenze njani yona beyifile vele thina sayifika ibulawe yini angazi wasekhona ibulala kodwa ngazi ukuthi manje nadla inyama nazinajabula hayi thina abadoda molweni bahlobo bam namhlanje ndizanokwazisa kwenye inkunzi nyani ke ngoku le molo tamkhulu molo tata kaBruce una ngubani igama lakho ndinguThemba inkunzi uThemba umqwathi nyani ke ngoku lo manene namanenekazi sizobuza uThemba uzothini apha eKapa uzothini tata ndizondwendwa umzukulwane wami hey yamshiya nonyana wakhe ke ngoku ayo akubalekanga wena ngumzukulwane lo ngaphezulu uyamthanda umzukulwana wakho ke kakhulu tamkhulu ubumbalisele ntoni umzukulwana wakho namhlanje uJakalashi nehobe hey uJakalashi uthanda umqhatha uhobe ke ndifuna umvisa ngalento ba angaqhathwa yena yabona ke inkcubeko ibalekile kakhulu ebomini ngakumbi ukubalisela abantwana bethu indlela ebakhulisa ngayo nemfundiso esizifumana apha ebomini ke niqiniseke ukuba ningonqeni nilalise nje abantwana ngebhotile kunyanzeleke ukuba uhlale nabo ubafundise ngenkcubeko yabo ulwimi lwabo kunye nezemfundiso apha ebomini hayi andiyazi indoda yakuhleka phakathi yayazi ngithethayo yena ucinga sithetha ngayo soloko xa yena eva abantu bathethayo ucinga bathetha ngayo bendiyandibuza bathini ngam ndithi hayi abathethi ngawe abayazi noyazi uba wena ngubani molweni apha nalo mama lo osikhulise ngesiXhosa osebenza kakhulu lo mama ukusikhulisa isiXhosa ngakumbi kwabantu abafana nathi ngebala kodwa ke ndizama uzothetha ngaloo ndinomona ke mna ke uthi ngumakhulu ngoku ndingumakhulu Bruce umakhulu kabani umakhulu kaVuyani yayiva le nto Vuyani Road ayisenhle kodwa ndinomona kaloku ingathi lo mzukulwana uzothatha indawo yam ngumzukulwane wesibini ncedile kodwa sime apha kule ndudumo lapha eRhawutini makhulu ndoyika xa ududuma ke mna ingathi uba ndifuna ndiyongena phantsi kwedesika hayi kufuneka ungoyiki Bruce nyamezela bhuti nyamezela kodwa ke sidiniwe ngoku sidiniwe simake imini yonke silungisa amaphepha abantwana kubalulekile ukuba sifundele imviwo zethu ngakumbi xa unikwe igrama kufuneka uyifundele loo grama kufuneka nisifunde ezaa zinto ezifana nezikhweko nezinto zokuphindophindo nezinto ezinjalo
ukuze nikube xa nibuza kutheni igama liphinda-phinde uthi kuyagxininiswa ungathi kuya-emphasize yinto enjani ke loo nto bayakhumsha abantwana hayi kunzima bafuna usibhalisela ixhosa light man kunjalo bayasokolisa thina zititsha zesixhosa hayi mani kodwa sabulela kakhulu ngexesha lakho enkosi sabulela Okay, bengisacela ukuthi ningibalansise kahle ngoba niyabona ukuthi ngimlungu ngiyakhanya ngisho. I'm not colored, I'm not mixed race, I'm white. Ek is Afrikaans. Uyazi nihlala ningicela lento ukuthi hey awungizamela umlungu lapho. Hey ngifuna ukuthandana nomlungu. Awungizamela, awungitholele umlungu. Ngathi mine ngiphethe abelungu la eKhukhwini nje la esikhwameni. Abekho shem. Abekho nasekhishi lami anginayi-checkers enebelungu phakathi abekho la kumina anginabo belungu wena nawusofuna umlungu wakho ngicela uphume nokwakho nesikhathi sakho uhambe uzifunele umlungu wakho niyayizwa ukuthi ngithini hayi aningiyeke mani hayi niyicefe ngitholaphi belungu nje ngathi amablomo nje umbali nje I can just go and pick them for you hayi mani kancane wena sebenza ngoba hamba uzifunele umlungu wakho yes kube khona umfana omncane omngaka ongakwazi ngisho ukukhuluma isiZulu ehambe memezela yena uyinkosi yabelungu sathula nje sambuka nje sithi nje hayi sinqena amehla abantu kodwa lo mfana uyacwetha abafana lo mfana ongakhulelanga ngisho amakhaya sekwazi ukuthi ezosibhedela isiZulu esikhuluma isifana ngalo esijwayela kabi musu ukhuluma isifana ngalo hamba esikoleni ufunda isiZulu man. Baninzi abantu babuza igama lami ngubani. Igama lami lesingesi ngu-Ingrid Pamela, but ndinegama lesixhosa nguNonyamazela. Now le story ihamba njena ne umama notata bebathathe isidala umama khanga kwazi ufumana abantwana for over 10 years emva ngoko wafumana ubhuti wami yena uthiwe kumakhulu wami naye uyasithetha isiXhosa. God bless her soul, she has now passed away. Uthe hayi lona igama lakhe nguKadepi, because where did he come from after 10 years? Then after 2 years umama wavela wafumana mna umakhulu wathi lona nguNonyamazela sinyamazelile ukumfumana. And guys, I have used that word in my whole life from when I was born right up until now when I'm 40. And perseverance, man, it takes you so far in life. And nyamazela kwizinto impilo ibanzima ngezinye ixesha yabona, and then funeka usebenzise unyamazele ne. Enye into niyabuza if ndiyakwazi ukusibhala nokusifunda isiXhosa. Ewe bendiye esikolweni, I think it was ngo-standard 8 okanye grade 10 ngoku. Sibe sinayo i-chance yokutshintsha i-second language from i-Afrikaans to Xhosa. So mna nditshintshile and ndayenza from standard 8 right through to matric. Ndibhala, ndifunda, ndithetha. And chininja yam ayisakhonkothe. Yo, ayiyageza. And benifuna ukuthi ngoku besikhula ubhuti nami besikhula, the first language besithetha it was isiXhosa. From 3 years old, and ngezo xesha besiya ebank nomama bezikhona iitafile ezincinci ecaleni uhlale phasi sihlale phaya mina nobhuti wami. The only language besithetha was Xhosa to each other. And eventually utata wathi, hey mfazi fundisa aba bantwana i-English. Kuthe okay shonga last week bendibuye etown nabo mbheke ekhaya sonothenga isonka nizawe nedrink fike nje uyama nepolo bisecanga mathi eksem pros masamba tebo undazilaphi
wathi ya ndazibona iifeature zakho ndifuna ukudropha ekhaya nesishomo sam kayingena kwimoto lo mntana ubethi indlela erong yabo that taxi okay that is yabe wathi saqala pha kum athi sure tata o late na taxi enza kubuya late ndisatopa kubra wam wathi sure lina okay saye kasifika pha yabo gcwele ii-pictures kwela flight yakhe gcwele ii-pictures zemoto phantsi nazi izilopes izilippers size 13 aqonda yabo khona into shaya manje apha something wrong yabo ekusele ibe yathi khishona sawungena erooms abuya woku sayanxiba bo sure ndahlala phantsi kwi-couch kayibuya le way ibuya iphethe ibhege encinci bo inxibe lingerie aqonda yabo ekusele uzethu kayisondela kum ifaka isandla kwibhege yakhupha isibebi yanibetha qhwa betha phantsi kwikhwam wathi you like that dad aqonda yabo ekusele umbethela nto ntatakho shi ndaphakama ndathwasa ekusele umbethela nto ntatakho waphinda lo qho wathi hlala phantsi qonda yabo uphambeni kandiphuma ndabaleka ndiphuma ndinxiba iskipa la ndibaleka kandiphuma kwi-front door yabo heyi ndibani ndimshida yo ayinkulu ingaka kum wo ayijonga athi hayibo ekusele benzolungisa itepu ndaqhala ndabaleka ndibuyela ekhaya bo la way you andizazi zawe zakhe but zirafu bo Ndiyathanda usebenzisa i-Bolt ngezinye ixesha, not Uber. I only like Bolt. So apha kwi-app yam ndifakile le ndawo ndifuna uya kuyo and ndifuna ubuya ekhaya. It was 66 rand. So safika kule ndawo ne-Bolt driver. Ndingene kule venkile. I was quick 5 minutes, not too long. Ndangena emotweni siyaqhuba siyahamba uthi kum okay apha kwi-timer yam ithi 72 rand but ngaphezu kwaloo nto uzondibhatala i-66 ndathi buti ayisebenzi njalo saxoxa apha emotweni siyaxoxa uyandihlekisa lo tata